Хәйерле сәғәттә, хөрмәтле милләттәштәр! Һеҙҙе Силәбе башҡорттарының үткәнен, бөгөнгөһөн һәм киләсәген сағылдырған Уралым тапшырыуында сәләмләйбеҙ. Һаумыһығыҙ! Здравствуйте, дорогие телезрители! Мы рады приветствовать вас на главной передаче башкир Челябинской области в программе «Уралым». Кунашакцы задали вопросы главе Башкортостана Рустему Хамитову. Каждый спортсмен задумывается об этом, чтобы его вид спорта постоянно процветал. Челябинцы отметили День Победы. Желаю вам всем доброго здоровья, благополучия. Силәбегә Башҡортостан әҙиптәре сәфәр ҡылды. Үҙҙәрен көрәш майҙанында раҫлаған батыр егеттәребеҙҙең тыуған ере. Глава Башкортостана Рустем Хамитов в прямом эфире ответил на вопросы жителей Башкортостана, Москвы и Кунашакского района. Челябинская область является регионом, где после Башкортостана проживает самое большое количество башкир. Кунашакский район и соседний Аргаяшский до 30-х годов прошлого века входили в состав Башкирской АССР. Коренные жители Южного Урала и по сей день неразрывно связаны с Башкортостаном. Подтверждение того, что Кунашакский район является одним из районов мест компактного проживания башкир за пределами Республики Башкортостан, и концентрация башкирского населения очень сильно большая, понятно, что жители Кунашакского района, безусловно, беспокоят вопросы, связанные именно с культурой, с образованием и связанные с спортом. Среди вопросов, которые были заданы главе Башкортостана кунашакцами, были темы языка, культуры и спорта. Так, председатель местного исполкома Хабрахман Мансуров, он же башкирский Дед Мороз, озвучил проблему с изучением башкирского языка, отметив, что данная ситуация существует не только в Челябинской области, но и в Башкортостане. Был ответта мин ишеттем, что Башҡортостанда программалар бар икән, телде, башҡорт телен мәктәптәргә биреү һәм гранттар бар. Бөтә мәктәптәрҙә беҙҙең 300 балаға, 300 меңгә яҡын бала уҡый. Шуларҙың количествоһынан 1000 балалар башҡорт телен өйрәнәләр. Телебеҙҙе, йолаларыбыҙҙы, йырҙарыбыҙҙы һаҡлап килгән булабыҙ инде, нисек тә булһа ла. Балдарҙы телде тыма юғалтмаһ өсөн инде шул рабочий программаны уйлап сығарҙыҡ та балдарға телгә интерес уяттыҡ. Мәктәпкә бәхкин килгән балдар бөгөнгө көндә улар русса һөйләшә, башҡорт телен белмәй. Ә бына кеске ауылдарҙан килгән, улар телен әле белә. Следующий вопрос главе республики задала чемпионка мира по борьбе на поясах Дина Гизатуллина. Юная спортсменка интересовалась о подготовке тренеров по куреш и борьбе на поясах в Башкортостане. Пригласила Рустема Хамитова на Кубок России, который состоится в Салавате, на Евразийские игры по борьбе на поясах. Передала привет своим друзьям из Башкортостана. Каждый спортсмен задумывается об этом, чтобы его вид спорта постоянно процветал, рос и как-то на новый пьедестал вставал. Кунашакские башкиры остались довольны прямым эфиром с главой республики. По их словам, они активно следят за новостями Башкортостана, слушают радио «Юлдаш», смотрят БСТ и теперь еще местную передачу «Уралым» о коренном народе Южного Урала. Великой Наша Победы. Страна отметила 73-ю годовщину Победы. Представительство Республики Башкортостан в Челябинской области ежегодно чествует ветеранов Великой Отечественной войны, призванных с территории соседней республики. На Южном Урале таковых насчитывается около 35 человек. Хочу поздравить всех ветеранов, тружеников тыла, детей войны и всех жителей области с замечательным, великим и, к сожалению, грустным праздником Днем Победы. Счастья, здоровья ветеранов, долгих лет жизни. Для меня это очень почетно вообще принять участие в данном мероприятии. Я вообще хотел поблагодарить. Меня пригласили и дали возможность лично поздравить ветеранов. В этом году к акции постпредства «Весточка с Родины» присоединились и участники этноконкурса «Уральский батыр». Ребята вручили ветеранам подарки и поблагодарили их за мир на земле. Для сердца очень тяжело, и для души то, что они нас приглашают, как-то полегче. На нас наступали и шведы, на нас наступали и финны, на нас наступали неоднократно немцы, японцы и французы. И наш народ оставался победителем. Поздравляю вас с Днем Победы. Желаю вам всем доброго здоровья, благополучия. Половина России была в разрухе. И мы работали, молодые, 16-летние, 18-летние. И мы помогали строить наши разрушенные города. Нам, конечно, нелегко было, но мы выстояли. Свою признательность за храбрый подвиг ветеранов ежегодно выражают и многие областные башкирские организации. Башкирский народный центр проводит фестиваль военных песен «Играй гармонь прифронтовая». Библиотека Шейхзады Бабича собирает ветеранов, тыловиков, детей войны за круглым столом. Сотрудники для них готовят праздничный стол и творческие номера. На базе соцгорода проходит концерт от детской студии «Афарин» и народного коллектива «Айгуль». В Екатеринбурге прошел международный фестиваль национальных видов борьбы. Турнир получил статус международного турнира и культурного мероприятия, задача которого является поддержка сложившихся традиций по развитию национальных видов спорта, обеспечение подготовки спортсменов высокого класса, повышение популярности борьбы на поясах среди молодежи. Начиналось все с борьбы на поясах в этом форуме студенческом. Организовывал это все Габдрахманов Алиф Ханифович. Борьба на поясах, она объединяет все виды поясной борьбы. Это наш национальный, наш башкирский, татарский борьба, кураж, приемы есть, да, ведь. Это есть грузинский чедооба, русский схватку, а потом, значит, армянский кох и так далее, и так далее. Она объединяет все поясные виды борьбы. Такой девиз «Пояс объединяет мир». Я думаю, это абсолютно правильно. Очень значимо и нужно для развития вообще страны и всего мира. Как вот говорил Сан Саныч Карелин, трехкратный олимпийский чемпион, он когда посмотрел нашу борьбу, он говорит, вот эта борьба, она продлевает жизнь спортивную. В этом году спортсмены из 60 стран боролись за звание сильнейшего. На торжественном открытии Кубка музыкант из Учелов Тавтизан Зайнышев и студент из Екатеринбурга Рафаэль Давлетшин сыграли на курае. Башкирскую делегацию представили 15 студентов из 4 вузов Уфы – аграрного, педагогического, башкирского государственного и медицинского университетов. Это очень отрадно, то, что Екатеринбург принял у себя такой международный турнир на таком уровне. Приехали около десятка стран, поэтому рады участвовать. Приехали тоже попробовать себя, показать нашу республику. По результатам Кубка башкирская команда в весовой категории 75 килограммов выиграла первое место и 2 вторых места в весовой категории 90 и 62 килограмма. Все спортсмены-призеры – студенты Аграрного университета Уфы. Силәбелә әҙәби музыкаль кисә үтте. Сара Аҡмулла әҙәби берекмәһенең юбилейына һәм Башҡортостандың 100 йыллығына бағышланды. Силәбе башҡорттарын тәбрикләргә Өфө ҡалаһынан билдәле яҙыусылар һәм шағирҙар килде. Был ер беҙҙең өсөн иң беренсе Ғалим Сәләндең тыуған ере. Был ер беҙҙең өсөн иң беренсе Кәтибә апайҙың тыуған ере, Кәтибә Кинйәбулатованың, Дауыт Юлтыйҙың был төбәге. Был ер беҙҙең өсөн бөгөнгө заманда инде үҙҙәрен көрәш майҙанында раҫлаған батыр егеттәребеҙҙең тыуған ере. Рухлы егеттәр бар, рухлы ҡыҙҙар бар, ысынлап әйткәндә эшләйҙәр. Хатта ҡайһы бер ойошмалар бар бит, башҡорт ойошмалары, башҡорт йәштәр ойошмалары, улар хатта Башҡортостанда булған ойошмаларға ҡарағанда яҡшыраҡ та эшләй тип әйтһәң була. Сара өлкә әҙиптәре һәм Башҡортостан ҡунаҡтары менән түңәрәк өҫтәл артындағы йәнле осрашыуҙан башланды. Унда китаптар баҫтырып сығарыу, милли матбуғат яҙмышы кеүек мөһим һорауҙар ҡаралды. Шулай уҡ ил, милләт, тел һәм башҡорт мәҙәниәтенә ҡағылышлы темалар ҙа ситтә ҡалманы. Аҡмулла исемендәге әҙәби берекмәнең 55 йыллығы ул ниндәй кимәлдә, ул символик кенә мәғәнә. Сөнки башҡорт әҙәбиәтенә 20 быуаттағы яңы әҙәбиәткә нигеҙ һалыусылар ошо уҡ Силәбе ерендә тыуып үҫкән Кәтибә Кинйәбулатова, Ҡадир Даян, Ғалимов Сәләмдәр икән бит. Менә был 55 ул ныҡ бәләкәй һан. Әгәр ҙә беҙ аны 100 тип әйтһәк тә, хатта дөрөҫ булыр һымаҡ. Әйтеп үтергә кәрәк, Аҡмулла әҙәби берекмәһе ярты быуаттан ашыу инде урындағы милли шиғриәтте, прозаны үҫтереүҙә ҙур эш башҡара. Ойошма тарафынан өлкәлә төрлө саралар уҙғарыла, йәш таланттар асыла. Әгәр ҙә беҙ берҙәм булһаҡ бит, әҙәбиәттең уның үҙенең рухиәтте берләштерә торған, халыҡты берләштерә торған, беҙ әле аңлап бөтмәгән шундай ҙур көсө бар. Беҙ бына шуны файҙаланырға тейешбеҙ. Данлыҡлы яҡташыбыҙ Ғалимов Сәләм исемендәге премия 5 йылға бер тапҡыр иң яҡшы тип танылған ҡәләм тибрәтеүсегә, журналистарға һәм тыуған яҡ тарихын өйрәнеүселәргә тапшырыла. Премияға ҡушып аҡсалата дәртләндереү ҙә ҡаралған. Быйыл әҙиптәр Кәтибә Кинйәбулатова исемендәге премия булдырыу тураһында ҡарар ҡабул итте. Силәбе өлкәһе буйынса башҡорт әҙәбиәтен пропагандалау буйынса байтаҡ ҡына эштәр алып бара. Был эштәр иң беренсе сиратта моғайында өлкәлә йәшәгән Әҙәби берекмә итәкселәре, әҙәби берекмә ағзаларына тора. Силәбенең Шәйхзада Бабич исемендәге Милли китапханаһы янында 1962 йылда әҙәби түңәрәк эш башлай. Үҙ дәүерендә был әҙәби берекмә 11 әҙәби берләшмәгә ҡанат ҡуйҙы. Яҙыусылар һәм журналисттар союзы ағзалары составын тулыландырҙы. Предлагаем посмотреть видеообзор с нового сезона «Башкорт Пати». Ну что, самая национальная и масштабная башкирская вечеринка открывается в Челябинске, друзья! Поехали! Самая крутая вечеринка на Урале. Да, всегда полный зал, то есть всегда такая туса до утра. Ну, все круто. В Башкирии тебе надоели и говорят, ой, как, что, вы по-башкирски что-то можете сказать, да? Действительно часто задают этот вопрос. Это нужно по многим причинам. Во-первых, я пою на башкирском языке, я должна знать, о чем я пою, и у меня должна быть хорошая фонетика произношения. Во-вторых, мой муж башкир, и я хочу учить этот язык, чтобы потом его передавать детям. Предварительная дата начала мусульманского поста в этом году приходится на 16 мая. Длительность месяца составляет 29 либо 30 дней и зависит от лунного календаря. 24 мая на самой звездной башкирской дискотеке «Гендос Пати» выберут красавицы вечера, торжественная коронация, вручение сертификатов, фотосессия и главный приз – 5000 рублей. А также в программе новые песни, захватывающие танцы, живой вокал, конкурсы от лучших национальных ведущих. Не пропусти! Ночной клуб «Галактика развлечений». Ошоноң менән тапшырыуыбыҙ тамам. Беҙҙе ОТВ каналында көтөп ҡалығыҙ. Киләһе осрашҡандарға тиклем.